Ingima kalabari o ba-te mingba me bo wa yana te ke bo omni troko kromariye anie kalabari na ama na mu pakama beleme ba dugai. Moku mie bo wamini alabo ane alabo ikiin okoro so apaka bo were o gote wamini studio boye anie bo alabo inye kieni charlie cotton ama ke duku boye mu bo onimiye dugo wasaki na tomi ma pri bo bo were. O piki ke ani pali bai be ye anie wamini ingre aseme bo orubo karibo mu da amakri wari me bo ni ke nama pele bra wa mie nimi fama were ani piki kpoma da a bi wari bo alapu ma inganimam anie eresi o piki mie bu onimiye dugo tomi ma priba anie eresi minapu wamini alabo mi ekwen me kuma troko mu dugo ye wa ibiokuma opoki te o dugo wamini pri bai na wa mie la. Yeri ekwen bo yeri Damari Ferdinand mie bu o piki omni biogbon bu sime ye ke wamini frima YouTube, Facebook, Instagram ani Kalabari TV wa ani erite bre sra sra bra bo wa piki omni pakriba minapu omni ma sime ye wa mie ma ke troko mu. Alabo ibote. Ibolate. Ibolate. Mede. Te dugo bra bo igote munju boye janie bo wamini alabo inye Charlie Cotton dugo ye me bo inimi bra ke ani dugo ke meni ma pri. Ani kuma moku mie bo wa sama te ke priba. Ekwen si me dugo te ke tomi ma pri piki inimi ye dugo ke tomi ma pri. Ebi mi na wo, ebi mi miete ke bem. Mingbi enebaka bo bo, apaka bom, ani ngakra bio, wani kalabari na aseme bo mie pakalamai, mie ma paka bra bo bo oro-orubo amina bo ebie te amina tomkri anga. Kalabari bem iso enebaka ke paka bote bebe-e ane ye miete ani ofori iso sime anga bo bo i mu jigimaa bra o paka bo bia. Mu gbori saki i bu bo a gote paka boye ane jein-a. Wa history me kie. I history me kie te ba bo bo ye pakam te i dumo were saki bo bo i ani bo nimiye duga-a te kini ani bo ekwen ye goye-goye ani krakraye mie so̱i. Krakraye me bo gbela bo bi pakribo ofori bebe-e ane mo dugo ye-o na ani paka bra ane kalabari na amangaga bra ani sime bra ane piki bekinama, bekina bibi bo so ani piki sime bra. Mingba me bo i miete a gote paka bo ye ane wana alabo kieni wari dabo? Alabo inye Charles Amachree. O kon were be ekwen me gbala-gbala so ani oju bu gbin kura because gote oko bari ani temi ke iwari fom were. Kalabari na amangaga bra me wa gote mingba enebaka bo fuka yana be ye ane opu amiei. Opu amiei ane miete kalabari me mingba enebaka wa bufuka yana. Kalabari moku wana yana be bufuka ane krakra me dima te ke iroye bu so ma ane wana bufuka ma be ye. Wana dapu ma te ama me pakama pu ma i krakraye me ane miete krakraye me saki mingba goye-goye i dein yana be ye. I paka bo te i krakraye mie saki goye-goye krakraye me ani obi so te i bari te me dein yana be teme logo-logo ke pri wenii te i ani gwa ogbo i piki inete ke dein yana bia. Da a bi awome i gote ina konye ane da Amachri ingada. A bi paka saki Amachri emi, a bi paka saki karibo emi. Ini ama me pakama treme da abi wa ama me yanam. O awome be japu ke dumo kon be bra mingba me bo bo i ama me sima dokie. Gote ko bari ida na ida na onwu me mum, ida na ida na onwu me mum, ida ori omo aru ke sibi da saki ori inete ori ingeri aribo legi sime te dukuno fem ba alagboloba owu mu te owu bra ibi yana te piki ma bo bia. Ida na ida na omu me mum. Ida ibi kon bra bo bo ida ke die ida pri were be ingo me inye emi kuma ke ida priye me i toru fuka mai. Te mingba enebaka bo George wari dabo ane kalabari na mai na bo bari ofori me enebaka goye-goye George wari be si dabo ane kalabari na ma bo regent me na ibiye. And gote okome mie ya ane tobra da karibo ane igbiki ke George yana ye. Da karibo mene oyangada ke da George pri. Da bia me o wara wo me. Da teme o karibo to. Prince Batubo o karibo to. Ana bima ngbe mi o mi ngada me sakite ke ori da George be bra sua e wari me dikidiki. Kalaba na mo kro ala na gbasiye ofori. So ipaka bote gborobo amna lake die pri gbo kikoro wari ke die pri te ke o sibi da. Ayiro wura sake bobo e dani na wa nga sake 1979 na pikima asari boye. Era aramanga not bo anara nkaye. But the kalato bobo abodobo amanga sake abe karibo meeting ye kuma na George wari ani mutemu kopro lari. Chokota ne memie godo ko barane George ngadame ane karibo ngadame. Karibo o wa be da. So mengba memba bo inda be wari bobo amai na opaka mam be ina nke da George wari mwe. Da karibo wari meke George Braswa boy forsa igugu ye o wari me digidigi ora me do apaka bote bebe o sa mata kina ane regency. So amakiri bado forsa igugu na George wari me ane the chairman. Moko that same thing okosmebra okosmete ane da pe wari san paka bra. One and that ma paka right tonkri ma wa bu tonkri. E so mu ni right that omo paka bogo ge fier. Ane gbobra bobo ane da abe wari me bobo da abe ngada me o okusa nkada da abe o nkada ke gideke da e da okusa me prem abe wari bo meeting sin kro yana bo o da okusa juma okusa wari da o ofuru bebe anybody can call be bo we ni de simba kuma okusa wa da bo sibara nka bobo otroko bote inite ani da be alabo sinkubu babo ofuri da be tongo bibi ke ire be taro yibo oyere o kala kiu ora me na ore orobe ya kala kiu awo me mi nga bobo e dugo wona proba mnese e da my krambobe slight mistakes ana okay my kramaye kenny dede ki bi yim ogo bo ki yim ana bala twin bra ena se dawo kala kiu ana omunguo kala kiu ana omunguo kala kiu ra o me na ore kenny dede ki yim ogo bi ki bo bi ki yim ana kenny ke kala kiu pali kala kiu be me ni gbala gbala o mi ya se feso kala barwa ke kwen kan bra ne de to fem me gbasa ko yara ne omungibo ane mete yara ne okura ori kenny be okpo o borowita wari dabo okobri ma bebe borowita awo ma no si mari be okro ya na oke abe wa be meeting sin Ngalma abe pela. Ane gbala abe wari mebo ori okro ya na ke ko brisin. O kosmi kro ya na da okurusa wari da osibara nga bobo okurusa wari dabo minu ori onimi lanre e bo kuma nimi lanre okurusa wari dabo osibara nga bobo jumoti nite abe wari be kobre meeting ala ko sima bo fori ya me pa na me pre ori o burubita wari be alawo Oruta mi no bem orinasi bo wesi da obebe o kobri simete bebe orelewa beni bo wesi da wona alaiba in ma bo ma di ko gusuaba oye ke bu kroma te bem digi o wa bier wa me pipi oburuta se da osimba to beba mena elewa beni se da ba wa dat imbra me pipi ke bi kroma mu inde wa kan yiba bra mo o mi no pre bebe o inite. Oramina kuma sin kobriba. Kuma kurusa wari dabo be okro yana wure o ina bi gbela brake abiel obe na bi kukuswa o ina simba te mbute mbi kukuswa ba. Borowita na piki elewa bini na. Ane ma kpo dabo ngada yenu na ogbo dawo yenu na gbo dawo bo bra bo bo iya wo me gogo yere mi fi barbe ora wo me gogo piki ora wo me fi ere fi ba kuma wa yere ogbo dawo be weni ngada me ke prim ania nia o prim bebe wa kobiri me sin ba saki goye-goye ini inete ibro te kobiri me sin bia. Ngada ma weni ke oprim bebe gboribo so piki inete obro te piki kobiri sin bia. Ok, ya bụ igbere gbugbu makwa ibuga ebe ime bụ ani wamne da oda kende jene mo kobiri sin ya nna zọrọ anyị bete taa. Mi bɔ sake bobo abo ala mie ma na mie ke gboloma te bo moko la ma na ori kobiri sin sintanga ma na omini kobiri sinte owari mo ka me dugo ebra me meni borowita sim bebe ane weni gba gboloma bia akuma weni gba gboloma bi bre bobo e mete ni ma bra piki ofori ebo kite kuma me dadada da be wa be miti an kro me na bo o okurusa. Ane nse da bra ko olekiri ya. Ori kene Da kene. Okosini bo okosini ti da kro ya na okosini se da kro ya na okosini ti da kro ya na da wana no Professor TJ de Prince obo amada ngada bo lekisaki okurusa ba da ofori na omene ngada meke oyimbru mungo Christopher JT Prince pre Christopher JT Prince ananga lekere obo wani okurusa wara puma okurusa wa da weton ane alabo mangibo Walter Okurusa obola sake amayina obi ingbe ye na obote me sake ingo sama te ke ye na opre mebi osama opre ya goto ko bara ne bala oyimbru mungibo oyini otoro digite ọba ihe mewu siteke yana bo pray da kuro sen gada me abe ware bo appointment ya o o wana right okurusa wa dabo emi nga bobo gboro so inete abe ware be shama yeni bia omene amanya na we na gboro mu abebe and ngada me o we ngada amanya na wo kro ye na were o ko suspend onile ba da tumo ate but and ngada me smile ke da okurusa ware ba me pray so okurusa wa dabo moko me so mo agode bi fia be mi mo dugo paka ba wona prayer bi boko bo oju kri boko ma dugo te wa na te so okurusa wa da boka da moko okurusa wa da ko ere simprete alabo mangibo ope mi ani ore modumo ure me ngada me amanya na mo ko prayer be amada tozo me bobo ori ora nga ba ora support ya ibogide at the same time o me ngada me ko ibre pre saki wa polu dabo brake ota ori oda dokbo ane wana da okurusa the third ora ni ngada me bobo o me no ora la paka ma me nike otubo pre so mo dokbo wa re bobo ala ma ngbo ane wa dabo ane mo ki yin sima ebra me now from that dokbo wa re bobo wa me ni pick up bedat wa ki digi bra bobo inete wana wa re ke tokomba bo wana polu dabo me so ano piki ke wana polu dabo piki me so bra polu dabo me paka bote me be saki ingbe ani ngada me wana professor de odugo ko impri pro ngwana de nye nawo paka bote ndi ye wa bramo we sit ko pre je saki bo so itroko mie mu wana dao professor to kokrote ananga bu jen po jen wana war be karabo alawo ti bra ke dugo prete that ya okusa wa dawo ere enga na me okwa sake mo laamo Christopher ananga wo emi obifia opisi Jacob ben opisi kan ben Christopher ko pakria ne arodige ya arodige okay sa papa bra kan so prewa krakra mo so ni mi re. Krakra me oriso onimi were. Otokoto ko kan. Oh, because onimi were mene se and ngada me o okurusa ngada. And ngada me smeke na okurusa prem. And be evidence me ga me bobo. Jinsaki inugboke Edagbote 1944. Honest. That way Dokubo Prince we. Otokote da abe ke di opre me bobo. Da abe mijibere aro ke swate okurusa ke swamu. Ina ngote mu bremien. Te the district officer alasiri me bete in panel setting. Mo mi dire mu wa nemi. Aki mo ki troko kura wa be tre da. Inete krakra idugote yes ero that. Me maduka bi me bo. Ayere duka. Yeah, borbo ngera na ki probare minese. Oribe statement me go. Me menga oh Chief Jacob Tom Prince we. Yes, so jinsa kanera inate. Ane tubo. Ane amana go. Ngwa. Menga mebo okay me go. Mina bo me wanne imbrebe dugari me. Me diri pak bo keora ye agbo pakamate wanne ba wana. I am the representative of King Abi Amakri V. I am also representative of Amakri of old and Amakri. The images of Amakri are in my possession. The house in dispute could not be called Abi. Emela mam. Tombo yeduga ete braka langa tambe ne imbo iru yeduga. Mi diri me bobo agoda anaga me ki pri. Ke me te sake la enemy. Mene se Abi tubo. Amanye na mo be brana le kura rugbo. Jacob from Prince we brana le krugbo. Mi me pakam. O brana bara ponu teke. Eda okurusa be we pre. Ori brana amanye na bo. Oribe amanye na obi bem. Meme oda ke di teke. Orubite prem. Orubite tubo. Ani no gbome ke boyi. Okurusa tubo. Ani no gbome ke boyi. Ani mete. Wana kalaba na mangabra me bobo. Yolo na boda o. Oro alasom, yere alasom. Eda alasom. Yerobo eda be ya oro ala me ke preme be. Aro na kite. Eko e prema ikun, aro da ngada bo legi ure. Anani. So abe warebo. Da be nkata bo legi ure be alabo. Ane o krusa. O krusa be ane kroyina ure okay abi awon ngba gogo yesi kopri ten abedat me pimbi abim wa me digio inde ansinu bramo orumini me ngabo tewe ne be ine wari fini kura ke be bo pre dia be bo ba neto be bo boy bo kalaba na ma bobo aneto bo oda tomiyana tomona mejin tomona kona ba koren oyeke de to me prem Enke obo sote kona makoro bra bobo anu yeke diteke ena prier ori amaya na bo fiba otori belaba yere chairman fiba otori belma bia me krakra dugu o dempre o krakra me yere okuruza tubo ba bobo an kada ma legi ba obo yemi ni ba mnese akroya na ke ani ngada mabo kroko o yido ko se breton bia saki aname to dugu me krakra ya nanga adugo barbe me adugo sinte odugo me okrakra ye duga eda okrusa ngada me okrusa wa dawe mi ane alabo mangibo Alabo mangibo oribe sigmade moko mwa gote ambo kroko mbaka be mi modugo wana prayer ochikribo dugo wana preto kuma pokobo mi modugo wana prayer menese wana da obi usama mute afor kuma krakra wana da obi mi o orufuri o okrusa wa dabo ana be ngadabo legbo Ane moko iduga ebe mebo. Ane da abe wanala moko. Gbore gbani aso paka. Moko sima be gbani ate sima be e gbani ofori. Ena ke se da ba be bo e be gbani. Ofori. Ena ke se da wa gbani ko simo gbani ofori. Ko se gbani ofori. Moko ye wa mo monjo iduga ebe me desama. Ankuma ye wa ekome ke troko mu. Moko mamne imbrebe. Orubo karibo be gboloma ye bo. Moku mie gboloma ye bo. Wa bi gba wa egbola. Iwete ke kalabari na ame ma nimi brabo. Omu da amakiri wa me mu na me pele brabo. Ni ke na ma pele brabo. Ankuma abi ba egbola. Brote saki bo. Ngalasi kome bo legita amaya na bo. Kalabari na amaya na bo. Ende inimi brabo. Ende nke ena tan bra. Angola me na bo ke jenje farari. O ma bambulo. Angola me na bo ke jenje farari. O wa ma bambulo iye. Angola me na bo ke jenje farari. Kuma maringa ne ya so karisa me na bo ke jenje gbulute. Angola me na bo ke jenje farari. O wa ma bambulo iye. Iki bi rebe bibi me. Arango bua. Kuma. E andugu sum me be meresi. E pombe. Bare kwema. Mako menga ba kon bare kweme. Asake pa kacha me ba ma me fiwa. Ama me gudi fiwa be. Akata dugo ba. Apikiru e dugo ba. Tonkuru ma ba bo. E muru ina kura be o yuro yi. Pike na kura e goge yo pike kra yi. Ike bi bibi kalaba na manga brabo. Inte wake amaye na bo. Paka mara bra. Oka? Nda nke bo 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 mu ja. Yes. Da alabo inye pokisake. Mi bibi me ko gbin. Oro pakre ya. O pakre wura e o ka pakre bra ne bala legite sutapo. Me bibi me e legite sutapo bela bala inde wake mona manganga bra bo. Amada me to ambra mo. Nda menje bra. Kalabar na man krime bo wake amada tan bra o miei. Sakime ane biki masien history making. Wa gbor sak so ya na, wa gbor oru so ya na. Akoko bo menje. Wa gbor oru so ya na Kalabar na man kri. Amaya na bo ton. Wa gbor oru so ya na. The only oloko te animite mundima be. Ane na ma pelete bo masaki ke na ma pela. Da makre wa mebo e masaki na pela pela. Ame go de bua but it tu na te. Are ko ne pukila mar. Na duke pre. Ye wa ke politics bo mu. Politics bo bo treming election yi. In parties registered. Okay? In flag of war in campaign years. Karebo mengbini makabobo omu dinke na ma pelete. Kalabar bo o tonton yi. Kalabar bo peke miemi. I'm going to make the enemy from the genesis of Amakri 1, Calabar Nama Bobo, Nama Pasage Pelete Bebe, Masaki Nama, Mpela, Ane Olukometi ya animi, Amfukuma, Mapo, Mama Dapo, Mubobrake, Calabar Nengata Molegia. Ankuma, na me pele bo, ane na me pele ni biya bo kuma. Juma ni simpaga bote bo jin pele biya. Me la mam. Na me pele ni biya be bo. Peke teme na te okura be kuro komia. O try me be ora me fe komba. Ora me fe komba. Ya toru finji. Okay, trere e ya ne me, trere e ya ne me ke troko mu. Mo dinke na ma pele me. An ane me kalaba na ame bo emi. To mo ere ne so di me ke na ma pele. Ane to ane. E na ye digare obi bo ke na te. Ende wa ke di kiare. Emu amagre wa me finite opaka bo sake oudi. Oto sake bo na me pele inimi. E na ne ke di seri. Ya gredi gbela. Eni bago, eni mebo. Tombo pa wa bo ye fier. Dede bio. Ende ke dede me describe ra. Anu me ne baka la bebe. O okay, nga poki. Moko iyere mene mumbuke sanitemie. Ite yodoke. Iye so betoka. Osubo tre meilleur mumeke. Bakote bo ye so prepare sake. Oso ye fite botinimi wa blender ya na wura. I take the descent, take the descent. I take the descent, I take the descent. E sake sake go ni dede. E sake sake i dike mate ya dike pre. Da makri the one. A history de go bua. But igbela wa be me adjust bua ka like i ka like i turn 20. Ala me polo amakri one obosaki. Wangi ane orumo ke wareme amame famayi. Abola saki. Mina history me ma aram kutubu a detail ni. But I me polo mai bara boba just grab my belle. Abosaki bobo into me pere. Apule rebe dokia. Apiki ekwe na prem. Impiki pokia. Ana orumo ke wareme amame famayi. To see that to reminisce amame gbabu usime. Amame ofasaki babo. Nkorobo dokim. To wo ini tesi mwana mama tela mo sele fura doka musaki. Omo ya onke obo mo yima godo ya. Ani piki da maki doka muye. Amaki wini na beda. O me ni preta ameme ye mbebe ane ya fro bi paka wa wo mengere. Ane ama da warbe. Ama me ni no prim. Ano ke kona me ko fama ye. Ane me me ngba ma bo ame suwe be ni yere kalaba ni kilisa ko. Asuwe be ni me o ekini gba bo ni. Me ngbe ni magabo ekini. Sakapo tierte nama amogo brote emba pe mebe nama yana bo ini to logo kina lobia indugi pra tie o amakri nama ana makri wa mo fie gbogbo wa na to kilo kite ama me dai amakri 1 bro amakri 2 ama da fante amakri 3 da amakri meni o ma o meni ke otum pa boy pre bor set ke ombo bi no moni pre ombo pre ina digidigi ina meti to moso da makro ke ombo mi yebo ombo mi ngani ombo ngani sake oro wale si ko brite na bem mingbe magabe tongo gba mi be o me sake la wa anda otu bi o ngada ma wulegi ekwembra bobo ayimbiri mungu opokier alao alaji obem ombo warakuma inu na peke odun warakuma inu som owu so weni te da ombo warakuma overwhelmed the Odumba boys. Karaba woni mo na ma pele alama ovoti inteke umbeso oume ni so eto oume otowu to boso mutemu na mepele wa mo bo wani so ye iyo se aye buglo se owu mesa o to watari so mutemu na mepele wa mo da karabo oume bo so we ni saki good advisor me ne bo pombe imi oume ke toko mo me da ma fa ba e da ma fa mbebe ana da ba ba ma ofuri da karabo me ne obuda mini kana boro warika ubukulo warika mini sum mini na mapele o sa papa o mesa ka babu igbe ba fiete to mi gbangbela mo na karabo paka bote ame bo sinsini ani nke suwa binte amoda tara tongbo boye owume moko odugo ra bobo ani na mepele me o me siso because na ma pelete na ma pelete it that means e trading the sogora bo me e me respect ke en adawo en kada me prayer me be nkoma and o me pa continue barrier because in ma po ngba ijo ke krowre ko me so kuma na me pele me resi na me bo war me de ma ye me so e bare osa wani bro mongo mianga and I reference present da makro yi na abi na amakri na ogbere karabo yi na amakro yi na ogbere I will mokia abe inye me na rokiari obem oda chalina ogo ibe ni mona contest sake ene bane ware kina nama e bane ware na peke o sote obukulo na mapele mena ogbere gbere a abisa pele ba yara tuwe wuso fama Jacob Buamada Fred Buamada sake Biafra na Nigeria na bo sote sebi bi oyan na wura bo ibo koko yi bi bada ora ma sevu. Orama omubu soma da Fred meni nimi ke ani su weni bra na tei. Belema kalabari na trust ma obu belema saki osi bro ta wara kuma erite ona contest kuma erite that obelete me sa go opportunity yana te. If somebody like GKG, the secretary to Queen Council, Lutan, many inete kuroboba, tebo amainabo installeba. The secretary to military government, Tina Boso, many inete kurobo tebo amainabo installeba. And power me inete ke da Fred be ekwente opekma bobia. Da Fred du mo bobo. Eno manipulate or overthrow the power that be. The power that be, ane wana ma gagabra, amame dawe determinary. History making and the power that be. History making and the power that be. Member so, and Agbela, Fred no debatable to. And I pull my proper. You want be da Professor TJT Prince. Obaye 98 mu fame. In ODB 2002, February. Wa amaya na opakamoye March, February, March 2002. Overwhelming me pokio. Obem eyimbro mungo alawo eji abali bem. Odo ana 3. Utupuma boys na boom. Mene Professor Peke IYC na Emi. Imbo sake. Imbo na that IYC Emi gote. Impekma soon. The power that be. Tiye nete impekma so. Enweni krore. Te nini that ino sakma over pa makuma. Ini ne wa mo. Karebo otpele ura be na me same me obre mi. Adugo na adugo. Amanga studio we udugo na prem that. Abe warambo obu kobri. Kalabari obu kobri bofuka bo wete. Adugo na prem sake. Ena kine ne sia. Na kine ne sim. Yare kin adugo rebe ne papa ye. Moko igbo ta ema bo abiba gbola. Mo wan ni brebe orubo karibo be. Omu pele re be na mebo. Ana ofiari ane amai no some ano obola te. Itara mu bela barebe oribe o wa petu omo. Because me gbosake bobo abia wo me. Ane amame dari. Bobo la wo fori. Inete makibare bu so mutemu na pele wo pele na amame ntabo. Inete amakibare bio ike so mute pele na pele bara gokuye ya matate. Asim. Ya jube pre. I got a suspension with me. Ala siribo tie paka. Ala bo papa ye na. Ora mena pona. Ane uti mesaki. Ina ene flag of me ye. Ina ene flag of me ye. Ina ne dugo wana pray that. Ina dawo amakda amakribi. Obaro fori. Ala bo diare brana lek ro bobo. Imbe COVID-19 no furu na mena. Asak me wani na mapele barbe. Ina bu prepare for mam. Ini na rebo erite mena se odere ine the government influence ke security ke boba. Ane ke na ba arrange. Moken kamsar. Oktokote na pekemo. To ere mina se dia no ke na mapele. Obi bo ki belate. Iya oni da wa mo smete de bi ona me pele ba. Inimi. Ya piki me ki bula. Imi bram do na me pele saki. Yara ona bia apiko na mua. Ma mokba awa ne be kwanga me uso. Ma wa yare ya. An gote mo ke mi ngbele ma i pombe ma na gote kwa me. An furi yare a support bo. Oh alawo mona. Ya digepre. One and our professor na inye na faithful na in contrast sake desperation abofuri. In contrast in dokia neti orubo robo mutemu sete e na futibra. Ani ki na botela maye. Moko obo bro ime papa ye me gbasa yere sien. Ogo rapo. Ane mi mere me paka maye. Ina ne boko finite kemu opriye. Iye ni mi la right that. Ododo awo me bala fuma. Iwe ne ododo kemu digi ke ododo sama de ka do awo me duka me. E ma ntie mo. E ma ngeba. Amenga sakete mi na be. Oye be ye me omna me fi ma ba. Ina mi odigo na kra allow Charlie Olex me were a business chairman. A business chairman ye be business aro ye be. Igina o yana ma no ranga bo. Yeri mi me rita dugi na prim. O ye be ye manam na me fi ma ba. O mi tisia. O mi tisia. Tena ba me so ye be me obarima. E moko enekina la was suspended tokute because onyere me se e o wesu mo furu ba saki. Paka bote enabuwo ensasana ma yime mi ba ma gogo ye. Onomo kila bie. Ya bigi miegu gbere gbola. Ani krakra brabo me kalaba na ama na so ba te bie ba kuma. Akati ani nke na pakwa ni bia nia. Akati ya. Ya ko digi play that. Saki me simembra ane waka mana no yanari. Saki me simembra na makri omo orumomu ano kama me yanayi. Otubo kalabare chisa kina tata amakri kalafi. Amakri ni wura dada kalabare disappoint ba. Omino omini obodi kina sidemine ora me be that. Imudu go fite. Tebo do that. Omo kin priwo dibe ama ba. Ambo ye bobo ana otubo amakri ko boroki ma mo gbere. Bo kare bobo la saki mebo. Mabu tunete. Mabu tuni amra bobo akanko me o kalaba nati. O da amakri o akanko dogi. Mra so da karebo ora kan ora akanko yuzu. Because da ombo wari me e bo kuma karebo be bu sote ora mangano mo ligi me akanko me o puto na puti. Ora da be ke bu duam. Mingbe ni makababo ambo kalaba na culture sa. Moko me go mawo enkini tombo nyipu makuma mo piki tokwa. Because elim sake karebo moko da taria na masi bokete. Moko me go to peke bokewa. Ina be wa wona. Ina mo belema apia wo me ma. Ina bo inwe belema. Da abe wa na bo. Ende ananya kalabar bo ende nke amai na bo pakama sake. Ngada si ko me bo legi bo fitrere mo no opa mo ro wi ne te jumo tomba. Oju bari kote bari ne te uye ni bie ya simo. Ya bra anyana. Ine te e wo bo tombra simi. Kakra bra bobo. Kalaba na ma bobo. Kakra bra bobo. Governors wobo. Governors mini bia. Wa kalaba na ma bobo. Anako sima miema simi bra. Miema simi bra. Da amakri one. Oko mi ogbo otubo ko broki. Fred Prisui. Oko mi ogbo cotton ko broki. Ofite. O tontonye if mini tontonye kuma ini mini biam ne se ina bobo kene mu na amakri mi ogbo na pele mebe. Ino mfuka ina wa inkonimi. Amakri gote oto osi do muleki kalaba do pitreba. Anu gote oto osi. Ura amakri one be uso mo fi ogbo to mo akem. So digi sak mes mi bra anu kama ina wa yanari. Moko papa ye na ora mna na ye bra. Anu karbo we jigima. Awoni pik murota we jigima. Moko na digi. E moko court mu wura do. Buruta warwapo kini court mu. 120 years kien. Yin bem amadame borovitana elewa penina. Ane apeke kroma pri. Okosude tubodo koba. Ingi eda ingina simete ayim. Eda ingina simete ayim. Eye bem o company me bobo sime be igbikibo yere ayefima. E ko ni wa. Di oboko kukuru oboko indike do dokia. Kan bo yere sake bobo ona yeme mi apama. Ina yena na ngre ni bigena poko yena na ngre. Strategy. En mas na bo package at any given time ina apelawa. Ona bekete mane na bo sesema bebe. Ani me kuma yere ayerem that opera na me bobo. Masi yere ya. Akuma moko ibu ye mebo one da be da keni be oro kan duka. Obem amai na wo fitrere ani ini te wo bo tomba. Da Fred be ofitre me na mai no to. Fred be ofitre me na mai no to. Indi ndu gwere kane kaba na manganga ba ina kina bele bra peke moko me pele wura be wa duke be ngada me abe ngada o. O amakri ngada. Amakri. Ba ma. No ngana ma pass me me buwa. Manga me go ipere pass si ngana ma. No manga me go me kalama. Saki bo for you. Emi go. Tanga. Moko karbo me. From King Karbo me go me kalama. Me na bo me bigi go me be. Je igbange. Me bigi very well. Kari was succeeded King Amakri. He was one of the younger sons of Amakri. Before his death, Amakri I gave Karibo to be brought up by Ombo, Amakri's influential protege. Amakri I did the same with another of his younger son, Ekine, who he entrusted to Odun, also an influential Amakri protege. In fact, Ombo and Odun were the foundation stones of the existing chieftaincy installation in Kalabari. Amakri I saw namely Namapele, So ndema kwa dugari. slaughtering of he-goats before the Moko shrine. ya wa ingeniously me wa me ando ke kuma ntifie. Ingeniously me antifie. Yeri ka o midiri me o buguma yani 100 years. Yani de. Yeri ka so kalaba na manganga bra me ana dugi pre bi ne se. Wa gborobra ke amadame nyana. Wa ina wa gborobra ne e mo somutemu na peleta bebe mo amatate. Imo somutemu oyebra yebra ikodubre i clash no som. Moko ba pikisi mo owuso to fi ba. Akuma mo toma ba peke mi bra meka nimia. Ana go de paka boyi. Emela mam ibigo eme wana te mo mi ebo mabo indinete dugo ke wan ni brebe urubo karbo proba bi ke gbala oda krakrama oda krakrama. O da krakra mra bobo. Be ego ge da makri bo onye proyin. Bre obra sisia. What I'm not taking saki. What begin be keduga knowingly or unknowingly. Therefore, osiwoso te botebo nema nie krama. Anakma ayinedeke oribe be barbe. Kalaba na ma peke andigi. Minese pakaye pakate. Osimbo babrasmi. Ogode simbo bia be yo mo na pela. Ogode simbo bia be me e andu me bobo. Enere ke kroma be brote be late. No ko se ke ka saki. Osimbo ba obote bobo abote be kalaba na peke andigi. E ni gwer be me. Ya break it off findi. Jesa ke amayana wo mu fite elewa benina borobitana bokolimate ba minese ina mayana wo pakama bratomba. Moko pele wa be na me miete elewa benina peke borobitana imbo gbolimate. Magbala odom na menete imbo poko ponju obom. Yes so digia moko mimi numa ya 120 years borobitana peke elewa benina. Ane dar. Ekenta moko no boko gba because in everybody that is nobody. Bila bayana emeko meme ki ya bobi o okurusa tubo o urubite tubo jafo embare si oworima paka eme bobo ibia banga me gogo indigite go but in a way be mekura alabo mi no bu dirima ba nume ngbo sinsi deke ala sabe bo woriba oro be paka basa gbala oro alabo wolo bo sote kura Emela ma mo mi ebo polote kwan konke kalabari se mepre. Kalabari na ibi atomi bobo amini lama minese krakra igogo o mo oni wure menga me duga be me ni ro iso oni mi wure woni pe krakra iso oni kuma yere kuma kan digire bra ne kalabari ma tema bibo gogo omu karebo alabo karebo kalaba na ma bobo treme emi ala me na ala amayana kikumboga automatically you are the king, you are the chief. So morala sa ke I disqualify ofori automatically will be oglokobo sa ke bobo is not the chief. Inoke me amanda be dabara me ana opeke ala sobara or ala fifi me ala ma preba ana me kalaba na me mu de mo teke to be ubutubo me ma me krama ana yakma ene dukuna pro ade Emela ma kengma kalabari odugo e wana te moko wabo munju anta samama ankuma mi dugo emebo wapa anke choko mumba ambo wan me boku la tebe me wape ke mete onimba obi ke be ram nese oye gbulaba ona mi be gbo si eke wan me firma ane asin opera ba channel me Facebook, YouTube, Instagram at Kalabari TV te obi ke wan mi buga ma bro sak memba te wan na opera ba ibiatima o mi eri ma bro peke wan na buga ima o mi na ma bro yere kwan bo yere tamari sena me na ko o mi te ona lo emete.